Ahabw'okuba abantu bakaruha bufumu, baaruha okubandwa, baaza n'omu makyaki gaabashobera. Ahakugira ngu endagu ezaaragwirwe n'obuhanuuzi n'abarangi abaarangire, ebigambo byabo biriyo nibihikiirira. Ahakugira ngu bakama b'ensi ku baraaze kugaruka omu nsi, babe nibo bonka abaine obushoboorozi bw'okutamba, bw'okukiza, bw'okukoma n'okukomoorora. Obutambi obwabaire buri omu bafumu baabukoma, obutambi obwabaire buri omu makanisa baabukoma, obutambi obwabaire buri omu bishaka baabukoma, obutambi obwabaire buri omu miti baabukoma, obutambi obwabaire buri omu mabaare baabukoma, obutambi obwabaire buri hamwe baabukoma. Baataanisa eiguru n'ensi, ensi yaaba yaaba mwayaaya. Ku baataaniise eiguru n'ensi, ku baataaniise amayanja n'ensi, ku baataanise ebiti n'obutaka, ku baakuura ebinyaatsi ensi ekaguma eri emparamaata, ensi ku yaaburwamu akarungi, abantu baabonabona. Kwonka eiraka ryaguma niribagambira ngu, Oriho omurangi.